Shawng ningnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la ga, Karai Kasang a hkrung ai mungga gaw na a asak hkrun lam hpe shalawt ai mungga re. Htawm hpang e mung sut su nga mu nga mai shangun ai zawn, ndai ten hta mung sut su nga mu nga mai shangun ai gaw Karai Kasang a hkrung ai mungga rai nga ai. Nang dai ni matsan mayan hkrum tim htawm hpang de nang kabu lu ai chyeju hkam la lu na ra ai. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe lu la ai rai yang, na a asak hkrun lam hta kabu hkrai kabu ai shaman chyeju nang lu la na re. Yoba laika daw kaba 1 daw kaji 22 hta Yoba gaw dai lam yawng hkrum tim mu, shut mu n shut, Karai Kasang hpe mara mu n shagun nga ai da. Yoba gaw singwum hkrum ai tsinyam law law nga ai, shakri tu ai mahkra, jam jaw jam hkaw gade hkrum tim, Karai Kasang hpe shut mu n shut ai da. Karai Kasang hpe mara mu n shagun ai da. N-gup kaw na pyi n ka-ap shut ai, myit masin kaw na pyi n shut ai da. Shi a madu jan gaw n yu lu na, nang gaw dinghpring ai hta naw agrin nga na ni? Na a Karai Kasang Yehowa hpe nyet kaw na si mat wa u le, nga na tsun ai rai nga. Dai ni anhte hpe tinang a madu jan ni hte tsun yang gaw, Yesu hpe jau jau nyet kau sai gaw n rai. Ya nanhte nyet mayu ai ni gade mi lawm nga, tinang a madu jan aput apai nga jang, nyet kau ai gade pyi hte n lawm sa dawng, Yoba gaw da, Karai Kasang hpe myit de na pyi n shut ai, n-gup ka-ap na pyi n shut ai, madu jan hpe nhtang daru kau ai. Karai Kasang gaw mai kaja nga ai re chye ai majaw, Karai Kasang hpe shi galoi mara n shagun ai. Shi a hkam sharang ai, shi a agung alau hpe dang ai marang e, hpang jahtum ai shaman chyeju htam lahkawng lu ai yaw, htam mi n re lu, htam lahkawng lu, htam lahkawng shaman chyeju lu ai re. Ya shabrang nkau mi, Yoba gaw shaman chyeju htam lahkawng lu ai nga jang, anum lahkawng lu na shadu na, anum lahkawng ra bu nga ma ai. N re, Yoba gaw num langai sha lu ai yaw, shaman chyeju htam lahkawng tim Karai Kasang num langai sha bai jaw ai. Ya nanhte dai hpe n-gun lu na, num lahkawng tam ra si wa ngu na tsun shadum ai re. Ya shakawn kungdawn shara wa gaw ning nga nga, nye a myit htang ai ga hta shi awng nga u ga, ngai mahtang Yehowa hta kabu nga nngai. Nye a myit htang ai ga hta shi awng nga u ga, ngai mahtang Yehowa hta kabu nga nngai, da yaw. Shakawn kungdawn shara wa gaw, moi kaji ai prat kaw nna kaba hkaw hkam byin ai aten du hkra, Karai Kasang hpe mara n shagun ai, Karai Kasang lajang ai lam yawng mayawng gaw kaja ai, grai hkrak ai hkrai re hpe shi hkam la ai, dai majaw shi mu mada ai ni mahkra gaw, Karai Kasang hpan tawn da ai lam ni, grai kaja ai, grai hkrak ai hku hkrai, shi gaw shakawn kungdawn gaw tsun nga ai lam rai nga ai. Shakawn kungdawn laika daw kaba 119 daw kaji 74 du wa shaloi, na a ga hpe ngai myit mada nga nngai majaw, nang hpe hkrit kamyin ai ni ngai hpe mu yang, kabu lu na mara ai, da. Na a ga hpe ngai myit mada nga nngai majaw, Karai Kasang ga hpe anhte galoi mu myit mada nga ra ai. Karai Kasang hpe hkrit kamyin ai ni, da, Karai Dawi hpe mu yang, yawng hkra kabu lu nga ma ai, da. Dai ni nanhte hpe yu na nkau mi hkrit bu nga ma, hprawng mayu bu nga ma, dai hku n mai, Karai Kasang hpe n lu ai wa rai nga. Ya Dawi gaw Karai Kasang hpe lu ai majaw, Karai Kasang hpe hkrit kamyin ai ni Dawi hpe mu yang, kabu ma ai da yaw. Dai zawn, dai ni anhte a asak hkrun lam hta byin tai na grai ahkyak ai, ngu nna nanhte hpe chye na shangun mayu ai. Nang hpe mu ai ni yawng hkra bai hprawng, nang hpe mu ai ni yawng hkra bai makoi, dai hku n mai ai. Karai Kasang gaw anhte hpe hpan tawn da sai re majaw gaw, Karai Kasang hpe kamsham ai, sagu hpung masha ni rai ngai, lauban launa mi rai ngai, kaning re manaw manang mi rai ngai, nang hpe mu ai ni, grai kabu ai, nang hta nga ra ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga jang, dai zawn re chyeju hkam la na re. Shakawn kungdawn shara wa, Karai Kasang hpe mara n shagun ai, dai majaw, hpang ai aten du wa shaloi, Karai Kasang gaw shi hpe hkawhkam hta n shadun tawn da ni, hkawhkam hta shadun tawn da ai. Shi lai sai shinggyim manu mana shi kaba n ret ni, sumpum hkan hprawng hkawm ai, makoi hkawm ai, gade ram, ru yak jam jau hkrum ai aten ni, law law nga lai wa tim, Karai Kasang hpe n-gup kaw na n shut ai, myit masin kaw na n shut ai, Karai Kasang lajang ai lam yawng mayawng gaw mai kaja dik ai, ngu hpe shi hkap la ai. Hpang jahtum e gaw, hkawhkam aya hta Karai Kasang shagrau sharawt ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, na a asak hkrun lam hta yaw, mara shagun na re, law law nga na re, rai tim mara hkum shagun, Karai Kasang nang hpe aten du ai shaloi, shagrau sharawt na re. Anhte Chyum laika hta Yawsep a lam hpe mu lu ni, mu lu ai. Yawsep ngu gaw, Yaku a kasha rai nga, kaji dup wa rai nga ai. Yaku gaw Yahkela hpe grai tsawra ai le, Yahkela kaw na lu wa re nga jang gaw, Yawsep hpe grau nna favor jaw ai. မျက်နှာသာပေးခြင်း ခံရတယ်, Myen hku tsun ga yang, grau nna myi man jaw hkrum ai. Dai majaw, shi a kahpu ni gaw kashi hpe n yu ra ai, n chyu n dawng ai, mare langai mi jawm machyi ra wa karawt dat, ndai wa karawt dat, majaw mi hte roi sha re, hpang jahtum e nhkun gaw kabai jahkrat kau ai. Kama re nga jang, naw kaji nga gaw n lu amya pru wa re, hpang e Yuda bai karawt shaw la, bai hkye la nna, htaw hpaga la ni hpe dut sha kau ai, htaw Egutu mung de mayam hku nna du sa mat wa ai. Mayam hku nna du sa ngu pyaw ai n re law, Egutu mung hta sa ka ai n rai nga, tingse sa dum ai n rai nga ai. Majoi mi sa ka manat hkawm ai n rai nga, sa kabu hkawm ai n rai nga, mayam hku na du ai. Rai timung, mayam hku na du tim, shi Karai Kasang hpe tsawra ai, galaw ai magam bungli kang kang ka ka re majaw, shi hpe Puti-hpa nta hta Karai Kasang shagrau shawt ai. Gunhting aya lu, Puti-hpa hkam la lu ai sutgan, mahkra shi hpe gunhting aya hta hkan dan da ai. Lani mi Puti-hpa jan gaw Satan shung wa, nat shung shung wa nna, Yawsep hpe ip saw wa. Yawsep gaw, Karai Kasang hpe hkrit ai majaw, ngai Karai Kasang a man hta ngai gara hku shut lu na rai ta, nga na tsun ai. Dai ni ramma nkau mi atsa lu mayu yang, tsa n mai lu ai nga chyum daw gara kaw rawng nga ta? Ya hpyen n mai lu ai nga gara chyum daw kaw rawng nga ta? Madun yu rit le nga, myen hku she bai tsun hkra hkra lu, ayat matau ya bu sa, bai chyan sa ma pa le, bing mashu ya bai ma pa le, pya san, pya san nga. Yawsep mung mai tsun ai dai ahkying ten hta, Chyum laika n nga dai ahkying aten hta, rai tim shi Karai Kasang hpe hkrit hkungga n rai ni? Chyum laika ngu gaw Mawshe a prat hta she du wa gaw, Mawshe a prat hte she Chyum laika jep ai tara kanu shi nga na Chyum laika nga wa re. Dai wora taw Chyum laika n nga yu taw, Mawshe hpe Karai Kasang gaw, n rai, 40 na Sina bum gaw shi hpe jep ai tara kanu shi jaw ai le, Hebre laika atsawm di Karai Kasang sharin ya sai. Nhtoi 40 na nga jang gaw, shi atsawm sha Hebre laika chye sai gaw, jep ai tara kanu shi hpe hkrat wa, shaloi she Chyum laika ngu nga hpang wa ai, rai nga ai. Ga Yawsep a prat hta Chyum laika nga mai tsun ai le, masha num n mai shut ai nga gara kaw rawng a ta? Madun yu rit. Yawsep mung mai tsun ai, Yawsep n tsun ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga, Chyum laika prat, Chyum laika n nga, Chyum laika n lu hti tim, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, n rai. Shi hpe htawng ai rim rau gaw, shi mara n shagun ai, ngai n shut ngai law, nga na shi n tsun ai. Karai Kasang lajang ai lam yawng mayawng kaja ai, kaja ai. Ahtawng rawng ai ngu 5 ning n re yaw, 10 ning n re yaw, 13 ning yaw, htawng kaw rawng ai, htawng kaw rawng timung shi, jam jau ai lam ni nga ai, tim bungli kang kang ka ka galaw ai shaloi, htawng kaw rawng tim htawng mu, Karai Kasang shagrau ai, chyeju shi hkam la lu ai, hpang jahtum yaw, Egutu mung kaw na nampat lahkawng kaba dik ai hkawhkam, Karai Kasang shi hpe shagrau sai. Grai kaba dik ai hkawhkam ni, Hparo amyu ni n rai nga ai. Egutu masha ni n rai nga ai. Htaw, maigan masha, Hebre amyu masha wa, nampat lahkawng hkawhkam lung mat wa, mau hpa lu, mau hpa lu. Dai majaw, anhte a asak hkrun lam hta, mara Karai Kasang hpe n mai shagun ai. Yaw shakawn kungdawn sara wa mung Karai Kasang hpe mara n shagun ai. Yoba mung Karai Kasang hpe mara n shagun ai. Yawsep mung Karai Kasang hpe mara n shagun ai. Ya nanhte gaw kachyi mi machyi wa sai nga jang, Karai Kasang n yu sam ai, Karai Kasang matsat n dum ai, Karai Kasang hpe mara shagun, kachyi mi rai jang, kanu gaw gumhpraw hpyi n lu, lama ma n hten hten rai jang, kanu hpe shangai hkaji, ngai hpe hpa rai na shangai da ni, kaji kaw na manat sat kau le, nga tsun ai ni tabak ching a ma, dan re tsun nga ding sa, shaman chyeju galoi n lu ai atsawm sha matsing tawn da. Nang shaman chyeju hkam la mayu jang, ndai Yoba ni zawn, Dawi ni zawn, Yawsep ni zawn, Karai Kasang hpe mara n shagun ai sha nga ra hpang e, shaman e chyeju hkam la na re. Shawlu a asak hkrun lam hpe bai yu ai shaloi, Shawlu gaw Israela amyu masha ni a nampat langai lang na, hkawhkam hkaw seng re ai. Dawi paw pru wa jang she, Dawi hpe grau shakawn, shi hpe gaw naw n shakawn jang she, Dawi hpe hkan sat. Dai majaw, Chyum laika hta tinang a kahkri hpe hkan sat ai nampat langai gaw, Shawlu hkawhkam rai sai re. Dai ni mungkan ntsa hta mung nga nga ma ai le, rai timung, Chyum laika kaw na, nampat langai hpang dat ai gaw, Shawlu hkawhkam rai nga, kajak wa Shawlu, Shawlu hkawhkam wa gaw shi a kahkri Dawi hpe tsit wunji hkyuk aya hta she tang dat yu. Karai Kasang a hpyen dap, Israela hpyen dap gaw, galu kaba wa ai shaman chyeju hkam la na, gade mung n jahten lu ai, ngang gin nga na re, rai timung, manawn masham ai, n hkru n kaja amu galaw, Dawi hpe hkan sat hkawm ai, hpang jahtum ai lai malai gaw, asum hte shi a asak hkrun lam hpe jahtum kau ra ai, ngu hpe mu lu ai. Dai shani jan sha shi a kasha Yonatan hte shi si mat ai. Dai majaw, Shawlu a amyu aru arat mahkra hpe hkan sat na matu hkan tam ai shaloi, Yonatan a kasha 5 ning re la kasha langai mi nga, dai majaw, hpaw mi num langai mi gaw, n jaw sai hpa mi re ngai, Shawlu a amyu kaw na langai sha lawt tim lawt u ga, ngai hkye na re nga na, dai ama hpe pawn hprawng ai, pawn hprawng, pawn hprawng ni lam daw mi du ai hte, tat jahkrat kau, lagaw taw mat ai, Tukita byin mat wa, dai wa asak hkrun lam gaw, matsan mayan lu, manu mana matsan ai mare kaw nga ai. Shawlu a kashu Yonatan a kasha re lam hpe pyi n gwi shi ai, hkrit ngu hkrit dik ai dai hku na nga ai. Shi moi gaw mai ka re hpe Karai Kasang mu nga ai. Pawn wa wa myit kaja dingsa hta tat jahkrat ai, n re hpe Karai Kasang mu chye nga, Karai Kasang matsan dum ai. Hpang jahtum e, Karai Kasang gaw Dawi hpe e shadum dat ai, shaloi kaning nga ta nga yang, Shawlu a amyu aru arat kadai naw nga nga ma ta? Ngai shanhte hpe chyeju htang mayu nngai, ngai mai kaja magam bungli galaw mayu nngai, nga na, shi a hpyen ma ni hpe sa tam shangun ai shaloi, Yonatan a kasha lagaw daw wa hpe wa mu, shi hpe woi wa, Yonatan a kasha u, hkra hkrit na re, ya ngai hpe mu kau sai, ngai pyi ning re kaw she sa makoi rawng bu nga yang wa, dan di na wa sa tam kasawk la gaw, ngai gaw dai ni gaw si maw sai nga na, shi grai hkrit na re ai. Dawi a Makau de woi wa shaloi, baw byin nwa mada bai gum taw nda na, baw byin nwa mada shi na dai hku na gum taw nga ai. Shara shadu ai, Shawlu hkawhkam gaw manu wuna htawng htawng mawng mawng galu kaba, tsawm tsawm htap htap re. Rai yang gaw, ya ndai Yonatan a kasha gaw lagaw jahten chyingtawt bai rai jang gaw, Dawi gaw shi a hpyen ma ni hpe san na nawn, ya ndai wa gaw Yonatan a kasha gaw re nngai, Shawlu a kashu gaw re nngai, nga na zawn nawn nngai. Aw, shi manu mana hkrit nga, rai timung, Dawi hpa baw tsun a ta? Dai ni nang hte ngai rau, nye a sha ku hkungga hta nang sha lu na ndai, na a matu lusha, saboi nga san tawn da ya na re da. Ya, lusha sha shagu da, Dawi hte rau lu rau lusha nu na, ahkaw ahkang jaw, na a nji, Shawlu hkawhkam lu ai sutgan ngai nang hpe bai garan ya na da. Yu, yu, dai majaw nanhte a asak hkrun lam hta mu, nanhte a ntsa mai kaja magam bungli law law galaw timung, kalang lang kataw chye ai, kalang lang kashawt taw chye ai chyawm, nanhte a asak hkrun lam hta hkrat sum ai lam law law nga na re, rai tim, dai wa hpe mu mara hkum shakun, na a bungli madu ni hpe mu mara hkum shakun, nang hpe kaja ai hku galaw ga nga yang she, aw, n kaja hku byin mat wa, Sedana ngu yang wedana zawn rai, byin mat wa lam ni law law nga na re, rai tim mara hkum shakun, hpang jahtum ai Karai Kasang nang hpe shagrau sharawt na, ya ni Yonatan a kasha gaw manu mana chyam jaw shawng hkraw hkrum ai, lagaw jadaw byin mat wa re, rai timung, Karai Kasang shi hta lawm ai, Karai Kasang shi hpe n kabai kau da ai, hpang jahtum ai Dawi hkawhkam hte, saboi langai hta rau lu rau sha lu ai ahkaw ahkang lu ai hta n-ga na, kaji Shawlu hkawhkam lu ai sutgan shi hpe bai garan ya ai. Dai majaw na prat hta hkum tsang, Karai Kasang nang hpe n kabai kau da ai, byin nga masa lam yawng kaja ai re ai, byin nga masa lam grai hkrak ai re ai, htawm hpang de Karai Kasang nang hpe, asu hte nang hpe asung nta de, nang hpe kaja ai hte, shaman chyeju hkam la hte na prat hpe Karai Kasang jahtum ya na re, ngu nna chye na shangun mayu ai. Dai majaw, lu la ai asak hkrun lam hpe myit di ku, mara hkum shakun, n hkru n kaja lam hta hkawm sa dum jang, dai ni dai na kaw na sarai nna, htawm hpang e n shut hkra, sharin sharai u, Karai Kasang ngai hte rau nga nga ai, Karai Kasang gaw ngai hpe n kabai kau da, ngu hpe nang dum mu, kaja wa nang dai hku myit la ai rai yang, Karai Kasang nang hpe n kabai kau da, shaman ai chyeju Karai Kasang jaw ya na re. Yawsep mung Karai Kasang hpe mara n shakun ai, Yoba mung Karai Kasang hpe n shakun, Dawi mung Karai Kasang hpe mara n shakun ai, ya lagaw jahten wa mung Karai Kasang hpe mara n shakun ai. Rai timung, Karai Kasang mai kaja lam hpe galoi mung myit dum nga shaloi, hpang jahtum e kawng za ai ga du ai, masha kaja ga du ai, sut su nga mu nga mai ni byin wa ai, manu mana ningbaw ningla ni byin wa ai, ngu hpe, nang Chyum laika kaw na kasi law law la mai nga ai. Dai majaw na asak hkrun lam hpe mara galoi hkum shakun, Karai Kasang hpan da gaw kaja dik ai re, ngai mungkan ga ntsa sa pra ai gaw kaman lila n re, Karai Kasang gaw nye a ntsa grai mai kaja ai, ngu hpe nang hkap la kamsham na asak hkrung u, Karai Kasang nang hpe grau htum ai shaman ai chyeju jaw ya na re. Karai Kasang hpe mara hkum shakun, tinang a hkum hpe tinang rau rawng kawng kya lam nga jang, kaja wa Karai Kasang man hta hkum tsup wa hkra asak hkrung u, Karai Kasang ra sharawng hku grau nna nang asak hkrung wa shaloi Karai Kasang a shaman chyeju grau nna hkam la lu na re ngu nna, lu la ai ahkying aten hta Karai Kasang hkrung ai mungga hpe ndai ram mi n-gun jaw sai hku re. Grau htum ai shaman chyeju Karai Kasang wa bai jaw ya u ga. God bless you. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe grau nna chye na mayu ai hku mi rai rai, san mayu ai hku mi rai rai, matut mahkai wa malu yang, matut mahkai wa na WeChat ID gaw Hosanna 1145 re ai. Dai hpe sagalung bawng ya na nngai. HOSANNA 1145 re ai. Kalang bai bawng ya na nngai. HOSANNA 1145 re ai. Grai chyeju kaba sai. God bless you all.